Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy, happy, happy birthday. Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Ma. I love you. To you. Happy birthday, Ma. I love you. I miss you. Wish you all nga tagaan pa kag sa kinabuhi diri sa kalibutan. Ang proteksyon kanunay maanapan nimo, Ma. Pasensya da jud mi kauli gino. Jud mi kauli kay layo kay mo nya trabaho sad ko. Mo bawi na lang ko sa sunod sa imong birthday, Ma. I love you, Ma. Happy birthday. Wish you all happy birthday, happy birthday. I love you. Mua mua, I love you, love you, love you. Hi, Ma, happy birthday. Hinaot nga hatagan kag mayong panglawas o hatagan pa kag dugang mga katuigan sa imong kinabuhi. Og usbon ko, happy birthday, Ma. I miss you and I love you. Happy birthday, Ma. Ma, happy birthday. Ginaot nga. Gilitsonan kan Jojoy dia kay ako ane murag pigado kayo. Amping lang mo dia. Happy birthday, Ma. May gabi diha na nangyari. Happy birthday mo na. Wish you good health. God bless you. I love you, nangyari. Happy birthday. Malipayong pagsaulog sa ika-77 kasumaran ni Manang Neri. Happy birthday ni Munang. Hinaot ng Dios, magauban kanunay, magahatag og kusog, kapiskay sa lawas o daghan pang moabot nga mga katuigan sa kinabuhi. Magahatag kanunay kalig-on, kadasig sa pagpangalagad ngadto kaniya. Uban sa imuhang mga anak, malipayon ikaw nga magasaulog niini. Happy birthday. God bless you always. May gabi May gabi din Neri. Happy birthday. May you have many more birthdays to come. Maing panglawas kanunay. Healthy. Taas pang kinabuhi. Taas pang katuigan ang maabot. Daghang grasya nga imong masinati. Diha. Sa makausap pa, happy birthday. Manghinaot ko nga palanggaon ka sa imong mga anak, especially kanang imong gipuy-an karon nga love kanila, og manghinaot sad ko nga tagaan sad sila sa Ginoo og maayong panglawas, grasya, kanang grasya nga pa nila nasinati, mabuhagay kanila, og bisan pa nimo ray Neri. Happy birthday. Ma. Happy birthday. Manghinaot ko nga sa imong birthday, magmalipayon ka. Uban sa imong mga anak. Unta, atagan pagtaas nga panahon o katuigan sa imong birthday nga adlaw nimong natawan. O salamat kayo sa imong pagpangga nako isip imong inanak
ug pinangga ka na mo. I love you so much. Happy birthday, Mama Neri. Hayla, may gabi eh. Happy birthday la. Kung ipanghinaot sa Ginoo nga tagaan pa kag dugang katuigan nga mabot sa imong kinabuhi. O God bless always. Happy birthday, Lola Mary. I'm Pink Cadera. I love you. Lola, happy birthday. Amping dala. Kaon dya si kuan diha. Para di ka makuan diha. Amping ka nun nila. Love kay ka na mo la. Love you. Love you la. Then happy birthday la. Thank you for love and guidance. Wishing you good health, happiness, and many more years with us. We love you so much. I love you la. May gabi ninyo diha tanan no. Sa akong pinakabutan nga lula diha. Happy birthday sa imo hala. Unta happy ka sa imong birthday og ma. Tapos unta tagaan ka ni Lord og mayong panglawas og taas nga kinabuhi. Love you la. Mingaw na kay ko nimo. Mingaw na kay ko ninyo tanan. I miss you. I love you kayo ninyo. Happy birthday, Lola. Enjoy your life. Anta, malina kasi mong birthday. I love you so much, mo. Happy birthday, Lola. I hope you have a wonderful birthday. I'm so grateful to have you in my life. You are such a special person and I love you so much. I hope you enjoy your day and that you receive all of the gifts you wish for. Happy birthday to you. Happy birthday to you. And I hope you enjoy your day. And then, bapakay ka. I love you so much too. Bye. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Mama Neri. Ang wish lang ko, tagaan ka og taas na kinabuhi sa Ginoo. Daghang pang birthday mo abot. O help, ma-enjoy kasi mong birthday. Si Joy Joy na ay gamay lang nga handa para nimo na sa wala pa kuan nga sige sa kuno na unsay ang buhaton. Ginagmay ra gid taon kay mura may ma-afford pa nato karon. O magpadayon kasi mong kamayo, kabutan, dayon gipalangga kasi mong mga anak, kasi mong mga apo, kami gipalangga si mo o more birthday to come, then more secure binders to view. Okay, bye bye. Happy birthday.